Ыраах сыллаахха Золотаревтар бастаан өбүгэлэрин Маспаран Арамаан аатынан Романов диэн араспаанньаламмыттар. Онтон Нөнөдьүйээн Ньукулайтан ыла уон тохсус үйэ ортотуттан Золотарев диэн аҕабыыт аатынан ааттаммыттара. Баллас Хабырыыл үһүс уола Ньукулай Харбалаах нэһилиэгэр 1908 сыл сэтинньи сүүрбэкки күнүгэр күн сирин көрбүтэ. Оҕо эрдэҕиттэн Ньукулай эбэтин остуоруйаларын, аҕатын сэһэннэрин, номохторун истэн оҕо-оҕо курдук олус сытыы, кытыгырас оҕо эбит. Уонна убайа Өлөксөй этэринии, көҕөн кус көтүөхчэ буолбут оҕолорун от быыһыттан сытырҕалаан булан илиитинэн тутан ылара. Ол курдук оҕо эрдэҕиттэн улахан булчут эбитэ үһү. Кыра сылдьан били бултуур табаарыстаах эбит, онон биир күн тиргэбитигэр биир эмэ оонньоон иҥнибит уонна уох иҥнибэтэх, ону хайдах үллэстэбит диэн буолла диир. Ону кыра эрдэхпитинэ дии. Ону Сойон иннин ылаанды, кэннин да ылаанды диэбитигэр киһим хайатын да ылбаппын диэтэ дии, онон уруһумна төбөтүттэн тугар аҥардыы үгэннэн аҥардаан аҥарсыппыт диир. Уонна дьэ дьиэбитигэр тиийбиппит, дьоммут өлөрө сыппыттар. Онтон ыла дьэ киһи эрэ буолла ирээппитин сөп оҕустук оннук өлөр алдьаппакка үллэстэр буолбуппут диэн. Оннук биһи дьоммуту үөрэтэн тураллар диэн. Ону күлэн бөҕө сэһэргээбитэ. Онтон Дьөлөкөйгө сылдьан бу манан үрдээх булар тииҥ баар буолар этэ диэн эмиэ ойуурга тахсыбыта кирдик тииҥ уола баар онно хаарга тутан көрөн баран эти бу сотору ааспыт да дьэ барыахха диэн бардыбыт. Онтон биһи иннибитигэр хаатыаһаабыта иннибитигэр. Арааһа өлөрдүлэр дуу диэх курдук эппитэ. Онтон тиийэн көрбүппүт кирдик оруобуна хаана сып-сылаас ол биир улахан маа тииккэ олорбутун ону өлөрөн кээспиттэр. Ук байанайбыт дьэ кыайбата. Арыый эдэр киһи ааспыт байанай, байанайдаах диэн ону эмиэ күлүү ордук күлэн-үөрэн аһаран кэбиспитэ. 93 сыллааххын. 15 сааһыгар как раз манна кэлбитэ. Дьону хопкоска хопкостар миээттэхтэрэ дии. Оччоҕо бараахап хопкос. Эн дьиэҕэр көрүс. Биһи аһын үөһүн көмөлөһүөхпүт диэн буолла. Аны улахан кини көстөр киһи хайыахпын это это сүүрэн ньээдьэргиниир буоллар сүүрэн тэринэн олох долгуйан оччолоох дьону хаһан били үөмнээҥҥи көрсө ону дьэ муҥхалыы бардыбыт үс буоламмыт баран бараммыт оччолорго үөрү хайын ити август саҥата эбитэ да август ортотун диэки эбитэ дуу оннук буолла август саҥата буолла онно туохтааммыт муҥхалаан көрдүм муҥхалаан көрөммүт олох хаахынай да хаахынай уонна абааһы кыра ыамайа кэллэллэр балыктар иккиһин кэртибит онтон дьэ уолаттарым аккаастанан бардылар аатыр ыһыыга да суох баран хаалбыппыт дьэ Эчэ кэлэн эмэн биир быысыга маннык култук курдук баар этэ. Дьэ уолаттар син тардыһаан хайыахпыт үрэмэт. Таттыбыт. Биир кулгаахынайы кытта үс чыыр кэллэ. Биир улахан баай чыыр кэллэ, икки иһин аҕай чыырда. Чахай үөрэн бөҕө буоллахпыт. Ол биир улахан чыырын оттон ыалдьыттаах буолан мин ыллым уонна иккибин уолаттарбар биэрдим. Николай Якутскай саха литературатын элбэх уос номоҕо буолбут образтарынан байыппыт суруйааччы. Саха литературатыгар кини курдук биэс улахан романы суруйбут суох. Кини суруйар уйулгута киэҥинэн, сытыы сюжетынан баай фантазиялааҕынан ааҕааччытын тардар талааннааҕа. Николай Якутскай айымньыларын биһи оҕо сылдьан үрдээн сөбүлээн ааҕар этибит. Тоҕо диэтэххэ оччолорго Биһи оскуоланы бүтэрэрбит саҕана телевизор кэлбитэ. Иннигинэн оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммыт ити кинигэлэри элбэх барытын үксүн аахпыппыт. Ону бу кини сүдү талаана диэн бу кини айымньыларыгар хабар темата олох бэйэ-бэйэтэ майгыннаспат олох киэҥ эйгэни хабан суруйар. Ол курдук Николай Якутскай дойдутуттан төһө да ыраах олордор, элбэх кэпсээни, сэһэни, романы суруйбута, олор ортолоругар Илин уонна Арҕаа, Адаҕа, Куорсуннаах сурук, Сэмэн Чакыров уонна да атыттар. Дьокуускай диэнин ыйыппыттара, Дьокуускай диэн тоҕо ааттаммыккыный дии. Ону Тирасполга били уруйааччылар То кини оччолорго били границаҕа кэһиллиитигэр игин үрдээх улахан онно Суворов туһунан ити Тирасполь куорат хайдах үөскээбитин кинигэ туох Айымньыгынан таһаарбыт ону эн ипсик-данин ылынаҕын дуо диэбиттэр. Ким диэн ааттанаҕын диэн эмискэ баайыппыттар ну вот мин Дьокуускайтан сылдьабын Якутский, наверное, диэтим дии. Онон онон сразу ок, да, настоящее имя Якутский диэтилэр дии. Инньэ диэн Дьокуускай диэн аатын ылбытым диир уонна ол ааппын илдьэ сылдьабын диир. Кэлин Николай Якутскай Бүлүү куоратыгар биирдэ тэҥҥэ айаннаабыт айанньыта араҥ ыарыынан ыалдьыбыт дьон туһунан манна баай кинээс кыыһа хамначчыт уолун таптаабытын иһин уолу араҥ ыарыылаах диэн сымыйа сураҕы тарҕатан араҥнаахтарга уктаран кэбиһэр. Онуоха кыыһа тапталлааҕын батыһан дьонуттан күрээн Ол араҥнар олорор сирдэригэр уолга эргэ тахсар. Онно киирэригэр таптыыр уолун көрсүбүт сиригэр кинилэр тиит уонна хатыҥ маһы олордубуттара үһү диэн дьикти түгэн буолбутун кэпсээбитин өйдөөн, Бүлүү куоратыгар кыраайы үөрэтэр музейыгар кырдьаҕас учуутала Петр Хрисанфович Староватов үлэлиир сураҕын истэн, музейга кинини көрсө тиийбит. Петр Хрисанфович сиһилии барытын сэһэргээн, Англия кыыһын мисс Кэтти Марсден 1891 сыллаахха бэс ыйын тохсус күнүгэр атынан Бүлүү уокуругун булбут. Онно кини бастаан Дьокуускайга төннөн кэлэн, кэмитиэт мунньаҕын тэрийэн Дьокуускай тыатыгар Туймаада хочотугар холуонньа, лепрозорий тутарга этии киллэрбитин, миэстэ суох уонна араҥ ыарыылаах ыарыһахтары аҕалар ыарахан диэн сөбүлэспэтэхтэр. Ол иһин Бүлүүгэ кэлэн элбэх сыратын биэрэн туран, Холуонньа диэн ааттаан 1992 сыл ыарыһахтар сытар сүдү улахан балыыһаларын, баанньык, куукуна, быраас олорор дьиэтин ыскылааттары улахан булууһу сир анныгар хастарын туттарбытын, үтүөнү оҥорбут хотун туһунан кэпсээбитин Николай Гаврилович сэҥээрэ истэр. Биһиги олорор үлэлиир тэрилтэбитин былыр төрүттээбит хорсун хоодуот орто дойдуга иэһин төлүүрдүү кэлбит арыҥ ыарыһахтары өлөр өлүүттэн быыһаммат буолбут ыарыыга ылларбыт дьоннору өрүһүйэ харайа олохторугар күүс-көмө буолан олохторун чэпчэтэрдии сананан бу Саха Сибиир сиригэр кэлэн манна дьиэ-уот туттарбытын. Кини аан маҥнай оҕо сылдьан бииргэ төрөөбүттэрэ аҕыс эбиттэр, онтон кини хаамай кыралара сэттис оҕолоро эбит, аҕалара адвокат эбит, инньэ гынан олус сэниэлээх ыал дьиэ кэргэн оҕото эбит. Ол гынан баран кини бииргэ төрөөбүттэрэ ара төрөөбүттэрэ һэллик ыырынан ыалдьаллар эбит. Инньэ гынан бэйэ-бэйэлэригэр мэктиэ тылларын биэрбиттэр, бу отой ыал буолбаттыы диэн. Тоҕо диэтэхпитинэ, бу диэтэхтэринэ бу биһиги оҕо-уруу кэнэҕэски кэскиллэрбитин хааллардахпытына, син биир бу ыарыыга ыалдьан үйэ-саас тухары эрэйдэммэтиннэр диэн ыал буолбаттыы быһаарыммыттар. Онтон тиһэҕэр 30 сааһыгар чугаһаан баран биир убайа биир эдэркээн кэрэ кыыһы таптаан отой ыал буолардыы быһаарынан ыал буолан икки эрэ ый олорбут. Сэбиргэхтэтэн Һэллигин ыарыта бэргэн уһаабакка икки ый ыал дьол диэнин эрэ билбит. Ол курдук Кэт Марден 13 сааһыгар аҕата эмискэ ыалдьан өлөр. Ол өлбүтүн кэннэ били баай-дуол олохторо мөлтөөн Кэт буоллаҕына ыалга оҕо көрөөччүнэн киирэр. Ол маамата баар эбит, хаамай сэнэхтэрэ кини эбит. Ол оҕо көрөөччүнэн 16 сааһыгар дылы сылдьар, ол сырыттаҕына кинини милосердияҕа ыҥыраннар ыарыһахтары ыарылаталлар. Онно кини 16 сааһыттан үлэлиир. Ол үлэлии сырыттаҕына сэрии буола турар сиригэр сиэстэрэлэри хомуйан милосердиялары сиэстэрэлэри хомуйан сэрии буола турар сиригэр илдьэллэр. Ол онно баран кини сэрии бүтүөр дылы үлэлиир. Онтон ол сылдьан кини хайыр биир журналы булан ылар. Ол журналы булан ылан ааҕар Индияҕа 205 тыһыынча киһи араҥ ыарытынан ыалдьар диэн. Бу ыарыыга биир даҕаны эм-том суох, туох да көмө суох диэн, ону ааҕан үрдээҕин ыксыыр уонна мин бу маннык ыарыһахтарга хайдах эрэ туох эмэ көмө оҥоруохтаахпын диэн таҥараҕа тылын биэрэр. Онтон ийэтигэр кэпсиир, ону ийэтэ буоллаҕына улаханнык сөбүлэспэт. Ол сылдьан кини атын те куораттарга барар, ол баран быллааны кини хайыыр араҥ ыарыһахтары хайдах эмтииллэрин, томтулларын көрөр-истэр уонна быллаана дьэ били Индияҕа барарын тохтотор. Онно биир англичанины көрсөр, онно кэпсиир, ол араҥ ыарыһахтар тустарынан, ону ол англичанин былааны этэр. Сибииргэ, Саха сиригэр бу ыарыыны эмтиир от үүнэр эбит диэн. Ону истэн баран, дьэ, аны бу Кэт Мартин былаана мин хайаан да бу Саха сиригэр тиийиэхтээхпин, тиийэммин ол оту буламмын мин бу ыарыһахтарга хайаан даҕаны олохтун чэпчэтиэхтээхпин диэн быһаарынан сурук туруорунан кини дьэ бу Саха сиригэр кэлэрдии быһаарынар. Онтон Дьокуускайга 1891 сыллаахха кэлэр. Ол кэлбитигэр кинини аҕабыт көстөр. Ол көстүбүтүгэр көстөн буолла бу Бүлүүгэ кинини ол Бэйэтин арыаллаан кэлбит 13 хаһаактарын кытта Бүлүү суолун ыйан кэрдэн тириэрдэр. Манна була Бүлүүгэ Винокуров диэн аҕабыт кинини көрсөн бу Бүлүү эҥэрдэригэр Кэбээйиннэн игин сырытыннаран дьэ бу араҥ ыарыһахтары көрдөрөр. Кэт Марден сүрдээҕин сүрэҕэ долгуйар бу ыал ыалынан, дьиэ кэргэнинэн Оҕолуун-уруулуун сирэйдэрэ-харахтара биллибэт буолбут илиилэрэ, атахтара бысталанан, отой ууллан түһэр ыарыыга ылларбыт дьону көрөн боруоста ынырыктык ыксыыр уонна дьэ бу кинилэргэ мин хайдах ханан бу сир-дойду буламмын бараак дьиэ тутан бу кинилэргэ олохторун чэпчэтэбин диэн толкуйдаан кэрэ айылҕалаах киэҥ куҥ сирдээх ынырык үчүгэй көстүүлээх сири булан дьэ бу сиргэ кини холуонньа тэрийэр. Ол түгэҥҥэ Николай Якутскайга өйүгэр бу кыыстаах уол ыраас уонна күүстээх тапталларын туһунан сэһэн дуу, роман дуу суруйдарбын диэн санаа киирэр. Маҥнай таптал кэриэһэ диэн ааттаары сорунар, онтон суох, ити аат миигин адьас астыннарбат диир. Кэлин Тирасполь куоракка олордоҕуна, 1991 сылтан ылата Советскай Союз үрдүнэн бэрт элбэх аймалҕан, Молдавия элбэх иирсээн сэриилэһии буолан 1993 сылга диэри дойдутугар төннүбэтэҕэ. Ол устатын тухары араҥнар холуонньаларыгар киирэр аартык аттыгар үүнэр хатыҥнаах тиит өйүттэн тахсыбата, тиһэҕэр Араҥ уонна таптал диэн айымньы суруйарга быһаарынар. Араҥ уонна таптал туһунан онтон Мин санаабар, номоххо киирбит сэһэн буолар. Били тапталлаахтар тапталларын үйэ-саас тухары эдэр көлүөнэ ыччаттар биһигини өйдүү-саныы сырыттыннар диэннэр мин санаабар бу тииттээх хатыҥы олоппуттар дии саныыбын. Кырдьык оннук быһылаах бу эдэр хаастарыттан, оҕо хаастарыттан үөскээбит Манна олохтоох үлэһиттэр оҕолоро манна дьоллорун буланнар эмиэ ыал буолан кэпсииллэринэн ити Тииттээх хатыҥҥа көрсүһэн эмиэ бэйэлэрин сүрэхтэрин иэйиитин сипсиспит сирдэрэ эбит. Онон буллааны кырдьык ханаан да көрдөххө бу араҥ таптал маһа диэн киһи хайда эрэ саныан сөп. Инники даҕаны кэнники да ыччаттарга барыта ити миэстэ отой ыҥыра турар эбит дии саныыбын. Ыйыттахпыт эн хайдах үлэлиигин диэн. Ону оҕонньор туохтуур этэр маннык диэн. Хасыарда тоҕус хасыарда туран баран тоҕустан дьэ остуолар олорор эбит массыынаны машинкатыгар. Ону тоҥсуйан тоҥсуйан дьэ билин бэчээттээн 12 дылы үлэлиир эбит оннук. Онтон дьэ били эбиэттиир эбит, онтон сынньанар эбит, борокуукалыыр эбит, онтон үстэн эмиэ алтаа дылы олорор эбит дигиччи. Оннук. Онон оннук стабильно күн аайы үлэлиир эбит. Онон оннук гынаммын ити ону туох бэлэмниибин диир. Уонна оттон туохтуур эбит. Били урут уруккаттан эрдэттэн болокунуотугар дьыманы бэлиэ оҥостор эбит. Манна уруйбут киһи диэн. Уонна туту материал хомуйар этилээх эбит. Дьоно ол манна ол кэлэн ол сылдьан манна хопкуоска көссүүтүгэр онно кэпсиир буолла бу маннык Бүлүүгэ кэлэммин ол урут көрбүттээхпин ыраас хонууга хатыҥнаах тиит турар этэ диэн бу кыыстаах уол тутуһан туралларын курдук этэ дии онтубун ол били урут аны болокунуотугар ол хоруйбут били урут араҥ уонна таптал диэн хоруйбут киһи диэн тапталын араҥ диэн хоруйбут киһи это сэһэни хоруйбут киһи диэн диэн урут былааннаммыт эбит онтуутун ол сыдьан били туохтуу сылдьар эбит кэлэн ону көрөн аастым ол мастарын билигин даҕаны олох даҕаны туох да буолбакка онно хагдырыа туон токкуйдаабакка тураллар да күһүөрү айын булана кэлэн хагдырыан бэп ону тураллар диэн сөҕөн кэпсээбитэ онно дьон тута ити айымньы буолбутун мин дьэ ол интириэргэ таххыбытыгар аахпытым киһи Итиннэ киһи аты философскай буолла дьиҥэр оттон ол кыдьык буолбута биллибэт эмиэ да номох курдук эмиэ да кыдьык курдук уонна кинини кининэн аахтаха кыдьыктанар оттон оруобун кыдьыктаҕына онно курдук ол Кэрэ Кэтириинэ уонна Моһой Уйбаан диэн бу эдэр оҕолор тапталларын биирэ баай кыыһа биирэ дьадаҥы ыал тулаайах оҕото буоллаҕа дии олорор Онно итиннэ холобура Бэдьимэ диэн оҕонньор холобура хамнасчыт оҕонньор ол бөлүһүөктүүр эһиин үрдээх олоххо сибилиҥҥи да олоххо ханна баар олоххо барыта баар диэн буолла ол киһи баай киһи ымсыыта оччоттон баччаа дылы баар мираттан биһи массыынанан түстүбүт даҕаны киһиттэн атыннык туттан муннуу сынтайан туохпут моонньубут чалайан барар онон оччолорго да иһин баай дьонун кытта иһим киһи дьонтон кыахтаах буолуохтаах кыахтаах хаһыма кыахтаах онон оттон эмиэ бардамнарым баар буолуу буоллах уонна манна ханнык да бириэмэҕэ олорбут олохторун ким да иһирбэт Николай Дьокуускай уонна Николай Дьокуускай Петр Николаевич иккиэн даҕаны бу былаас уларыйыытын улаханнык сөбүлээбэтэхтэрэ улаханнык ыарыылаахтык ылыммыттара бу доҕонньо манна уруйугар инньэ диэн холобура олох ыраас биллэр бу былаас тылар диэн хаарын былаты кинилэр былаас иһин бэйэлэрэ олорбут дьон буоллахтара ол иһин охсуспут дьон сэриилэспит дьон буоллахтара онон ол инньэ диэхтэрин биир буоллахтара кинилэр көлүөнэлэр киһи бэйэтин олорбут историятын хайдах даҕаны быраҕар кыаҕа суох онон мин кини бу Николай Гаврильевич айымньыларын урут каттан барытын критик да буотахпын туох да буотахпын бэйэм ааҕааччы киһи быһыытын аахтахха киниэнэ бу биһи дойдубут сирбит историята буолар Саха сирин историята былаас историята онон оччотооҕу майгы сигили былыргытыттан саҕалаан аныгытыгар дылы суруйбут киһи буолла. Айан киһитэ аарыыр, суол киһитэ тохтуур, ыраас хонуу ортотугар тииттээх хатыҥ үүммүттэр. Сайын аайы көҕөрөллөр, сылын аайы киэргэйэллэр, өллөхтөрүнэ биирдэ арахсыах үтүө санаалаах курдуктар. Хара балыырга хаптаран, аан дойдуларыттан арахсан, араҥнар колонияларыгар киирэр хара күннэригэр, дьон номоҕор киирбитинэн, кэпсээннэрэ буолбутунан, Тииттээх хатыҥы манна тапталлаахтар олордубуттар. Тапталбыт бэлиэтэ буоллун, эдэр сүрэхтэри өрүкүтүн, үгүс үйэлэргэ үүнүҥ, өспөт тапталга угуйуҥ. Ити курдук этэн алҕаан араҥнар холуонньаларыгар киирэллэригэр олордубуттар. Араҥ уонна таптал диэн айымньытын ол хатыҥнаах тиит туран үүнэн турарын көрөөт, онно Рязы сюжетын ылан биир үрдээх үйэ айымньыны оҥорбутун ити быйыл биһиги Народнай театрда Татьяна Евгеньевна постановкатынан уонна Александр Адамов бу редактордаан уонна оператордаан кини киинэ гынан таһаардыбыт. Араҥ уонна таптал диэн кинигэни ити кистээбэкэтэххэ урутаахпатах эппит. Ону быйыл хайын Александр Адамов Дьокуускайга көссөн баран онно онно киинэ устаары сылдьабыт. Онно эйиэхэ оруол баар диэбитэ уонна ол кинигэтин туттарбыта. Ол кинигэтин этэргэ дылы биир тыынын ааҕан бүтэрэн бараммын бүтэрбитим. Онтон киинэ уһуллааһына буолбутугар бастаан Будаков оруолун биэрэбин диэбитэ. Онтон киинэ уһулларан саҕана буолла эйиэхэ хитэри кинээс оруолун анаатыбыт, онно дьэ хайыыгын диэбиттэр оттон мин сөбүлэспитим. Бу кинээс оруолу уопсайынан киһиэхэ кут сүр диэн баар дии. Киһи киһи кута сүрэ тустуһунан сорох киһи кута үөһэ уйаланар, оннук киһи сүрдээх күүстээх буолар уонна ыарахан соҕус характердаах буолар буолабат дии. Ол иһин кини элбэх киһи дьаһайан, элбэх киһини халайан уонна бэйэтин байарын туһугар хастыга үлэлиир буолар. Оннук дьоннор холобур хайа баҕарар дуоһунастаах киһини кытта утары атах тэпсэн олорон быһаарсаллар. Ол иһин буолла мин кинини оннук ити хоруйалларын курдук ньылаҥныы сылдьар, хаптаҥныы сылдьар кини көрдөрө сатаабатым. Чэ туох оҕус нүһэр соҕус киһини киһи оруолун оонньуу сатаатым. Онто көрөөччү сыаналыы буоллаа дии. Мин мин саныырбынан дьиҥнээхтик буолан ааспыта. Бүлүүгэ ол араҥнар олорбут сирдэрэ баар, дьиэлэрэ билиҥээҥи турар уонна олордубут мастар эмиэ билиҥээҥи баар. Ахтарбаккалар эрэ биэрэн кэстэр миэхэ, онтон дьиэр барама эчиллибитим уонна сразу кэлэммин уже оонньоон киирэн барбытым. Оруолбар киирэн киирэн барбытым. Уонна бу хаамай билэ кутталлаах туох араҥ ыарыыга киирээһин билэ арыҥнар олоро сирдэрэ киирээһин хаамай миэхэ ыарахан этэ Уонна Отон кыдьык ыадьыта дьонорго киирэр ыарахан баа баар хыстан хаалыыны кутунар буоллаҕын дии. Ол ыарахан этэ ол уһулларбар ол туох эмиэ. Онтон ыарахаттары буоллаҕына туох Оттон иһин наһаа оннук ыарахаттары көстүбэтэҕим гынан баран оттон иһин биир ыарахан иһин бииргэлэр буоллаҕа дьаһаннык баар туохха. Биһи бары иллээх бэтик ыдьыыппыт, бары бэйэ-бэйэбитин көмөлөһөн, өйдөһөн, өйөһөн диэбит курдук ыдьыыппыт. Онно хаамай үчүгэй эпизодум өйдөөн хаалбытым, уолу кытта көстөрбөр үчүгэй баайы таһындаҕара. Кини кытта үчүгэй кэстэн, Уонна били араҥ ыарыыга баран иһэрбин, били уолу кытта били уолбун тапталлаахпын көстөр буоллаҕым дьон үөрэбин, онно хайда эрэ бэйэбэр хаалан хаалбыт. Мин кырабыттан онно-манна били сыанаҕа оонньуурбун наһаа сөбүлүүбүн, өлүн хайда эрэ онно сыһыаннаах курдукпун. Онон театрга оонньуохпун наһаа баҕарабын. Бу иэдээннээх араҥ ыарыы 2000 ыннараа өттүгэр түҥ былыргы кытайдар, индустар, перс, грек уонна да атын омуктар билэллэрэ. Онтон кэлин аан дойду үрдүнэн туран Саха сиригэр тиийэ кэлбитэ. Бу курдук ыарахан араҥ ыарыыны уоллаах кыыс тапталларын күүһэ, иэйиитэ баһыйан ыал буолан араҥнар ортолоругар олорбуттара. Лепердой диэн араҥнар олорбуттара. Ол 60 сыллаахха мантан бөртөлүөтүнэн Якутскайга таһыннар айах уонтан тахса киһи хаалбыта. Ол бөртөлүөтүнэн ыппыттара. Ол кэннэ сразу биир биир сыл буолан баран эмтээн хайаан баран Аманныга бүппүт. Алтаастаахпар алта чаастаахпар араннарга көһүү диэн буолла. Дьоннор боо ытыыллар этэ дэриэбинэҕэ. Үлэтэ суох хааллыбыт диэннэр улахан дьоннор чүөчэлэр дьон үксэ ытыыр этэ. Бииринэ оҕолору ийэбит ыарыһахтар ытыылларын көрбөтүннэр диэн тахсан ааммытын баттатан кээспитэ. Онтон ол ийэбит баттатан барбыт кэнниттэн биһи убайбытынаан икки убайым мин батталарбынаан иэһигэр хааллыбыт. Аны убайдарбыт хайдах эрэ гынан ааны арыйдылар. Дэстип сиһии оҕолор икки икки убайдарым дьэ туохтар араннары көһөрөллөр. Ону баран көрүөххэйин да сиһи. Икки убайым сүүрэн хааллылар. Микинне кэллэриттэн батыстым. Миин хааллара ханаалаахтар этэ. Ол да буоллар мин эмиэ батыһан барыстым. Ара таһырдьа тахсыбытым, ара биир улахан бакаллааҥа туох бөртөлүөт эрэ чолого билбэппин. Улахан батыастаах баар дэриэбинэ эргийэ сылдьар. Мин төптөрү дьиэбэр сүүрэн киирдим. Ама иһин тэһэйбэтим, тыас-уус бөҕө таһырдьа. Ол бөртөлүөт тыаһа эбит. Иһин биир таайда таххан көрдүм. Аны убайдарым, икки убайдарым ол дэриэбинэ уолаттарын кытары оҕолорун кытары улахан уолаттар иннэ бааллар. Бары эмиэ кууча туран бараннар, ол эмиэ араннар олорор сирдэрин диэки сүүрэ турдулар. Мин буола кэннилэриттэн сырыстым. Убайдарым бааллар, онон улаханнык куттаммаппын. Бастаан куттанан тохтообутум. Ара тиийбитим онно барыта олбуор. Ити ытыырым маннык олбуор. Ол быыстарыгар кэлэннэр, ол убайдарым кэлэннэр быыс аннынан көрө олороллор эбит. Да. Мин эмиэ онно тиийэн олор көрдүм. Ара улахан бар бөртөлөр кэлэн түстэ. Ол түһэн корпустан это корпус буолар, бараах диэн ааттыыллар. Аранна олоро сирдэрин. Ара бөртөлөттөн халлааттар түстүлэр, байынна халлааттар. Туох билиҥҥитэ парадавагаас кэттилэр эбит. Били маннык тугу ала мааска курдугу. Оннук кэтэн бараннар туора дымовой саасканы баттылар уонна турдулар. Онно биир киһи саха киһитэ араадьыйанан маны улахан уруппардаах киһи. Дьэ бары үтүөннэн тахсан барыгыт иһин таһаартылыыбыт диэн хаһыытыыр. Ону ким да ханнык даҕаны арантар араннар бараах иһиттэн тахсыахтарын баҕарбаттар. Ол иһин бары ааннарын иһиттэн хатанан баһаталлар быһыылаах. Ол иһин солдаттар кэлбиттэр. Ол солдаттар кэлэн баҕар дымовой саасканы уматан баран бары сүүрдүлэр ол диэки. Хаста даҕаны улахан баар нуучча уолаттара. Онно аан бастаан көрдүм халлаат диэни уонна нуучча диэни. Ол буруулуу да дымовой сааскалар түннүгүнэн ылан быраҕаттаатылар. Манна сүүрэ дьаараннар ол солдаттар. Аны бээлэр уонна таска тураллар. Уонна маннык улахан мандумикалаахтар маннык туора маннык. Онон өр-өтөр буолбата дьиэһиттэн дьоннор дьонно сөтөллө-сөтөллө тахсар буоллулар. Буруолоо ол онно иһин орохтор иһин өйдөнөн ойуу диэки куоталлар быһыылаах, олор тутаннар ол туохтарына сырбатаннар бөртүлүөккэ ылан бөртүлүө улахан боо бөртүлүөт дьиэһэҕэ быһыылаах ханаба. Ол иһигэр ылан быраҕаттыыллар этэ. Тэдитикэнэн оҕону дьахтары быраҕаттаатылар. Дьэ биһи көрүү-истии баа олбох хайаҕаһынан. Ону барыта чуоккай барыта көстөр. Ара биир ыарыһах тахсан барда, тугунан хара үөһэ таҕыста. Ону туора тыаһаата пыр-пыр гынан. Ону кытаа кытта оҕо кирилиэстэн ууллан түстэ. Араа маанабар Толя саата туох тыаата быыла. Тоҕо уһуллубутун билбэтим. Күммүгэ да өйдөөппүн. Онтон онтон өр өтөр буолбатылар. Ол бараахтан аны бөртүлүөппүт көтөн барда. Солдаттар онно хааллылар. Аҕыйах аллаат. Дьэ онтон бөртүлүөт көтөн таҕыста. Үөһэ баҕай Мин хаһыытаабытынан эмиэ дьиэм диэки ойон иһэрэн биир убайым ылан хам баттаан аста. Бары хаптайын диэн буолла. Олук бу үөһэннэн көтөн ааста биирдибитинэн уонна ол туох диэки бара турда. Куорат диэки көтө турда. Онтон дьэ уолаттар дьэ улахан уолаттар кэпсэтиилэрэ үрдээхтэр бу иэдээн иһин диэти оннук маннык иһин диэ бар кууча олоробут олбуор быыһыгар олбуор кэннигэр саһан олоробут онтон халлааттары көрөбүт халлааттар табаахты табаахты олороллор өссө күсүү ахсыы оҕолор биир барааҕа буолаат төгүрүйэн ба тураллар этэ халлааттар ону эмиэ көрөн турабыт биһиги анда өр өтөр буолбата иккис бөртөлүөт кэллэ. Иккис бөртөлө кэлбитигэр ынараттан ынараа корпуска эр дьоннор бараахтара быһыылаах, үксэ эр дьоннор онно улахан туох быһыылаах, проблема буолуп быһыылаах. Онно эмиэ ол дымовой саасканы ылан быраҕаттаатылар. Онно оччолорго кимнээххэ саалаахтар этилэр этэ. Ким араннарга саан көҥүллэнэр этэ. Бутуосапка игин Билдэркэ баар быһыылаата. Онно утарылассылар быһыылаах. Онно халлааттар ити автоматтаах этилэр этэ. Онно ол үөһээни таллар быһыылаах. Оттон өр-өтөр буолбатах, ол эр дьоннору барыларын оттон эмиэ думовой саасканнан тумнаран таһаарталаабыттара. Ким атаҕа суох, ким илиитэ суоҕа соһон, соһон, атахтарыттан соһон, онтон, онтон мантан дьэ охсуолаан тэбиэлээн эмиэ бөртөлүөт тииһэ быраҕаттаатылар. Ону туолаатын кытары барыларын ол курдук илдьэ, илдьэ барбыттара. Ол аттытыгар биһиги ийэбит уонна бу манна дэриэбинэ түөтэлэрэ ытаһа-ытаһа тураллар этэ. Санитардар, повардар, медсестралар ытаһа тураллар этэ. Биһи ону көрбүппүт. Олор хайыахтара үйэлэрин тухары көрбүт-истибит дьоннор буоллаахтар. Онно хайдах ытыахтара буолуой? Дьонтон барыларын да итинник иппиттэрин кэннэ биһи дэриэбинэ бардыбыт. Диэбитэ тиийээтин тиийэн баран ийэбититтэн мөҕүлүннүбүт оҕолор эһиги онно сылдьар үһүгүт сураххыт диэн. Атын көрдөхпүт да такайыахпыт. Ийэбит мөҕөн тохтоото. Ол быыһыгар дьэ билэбит суох диэн манна хааллыбыт иһин диэн. Дьэ онтон ый курдук, нэдиэлэ курдук буолааты кытары аны куораттан туох кэлтэрэ. Били кулуурда санапииттэр кэлтэрэ. Ола кэлэннэр туох бары барытын тугу кулуурдаах аспыттар. Уруккута аата Хуола дэриэбинэ Ороосто холуонньа диэн ааттанар этэ. Ону айаннаан кэлэргэ ити куорат диэки өттүттэн бастакы күргэ обычно кэлэр аҥа дьоннору тохтотон көрдөрөллөр эбит. Ол курдук биһигини эмиэ тохтотон көрдөрбүттэрэ. Бу таҥара дьиэтин куубала киэһээҥҥи күн уотугар кыыһаан кытаран көстөрүн алдьархай үчүгэй көстүүлээх тугу көрдөрбүттэр. Араҥна дьиэлэригэр лепрозорийга сытар дьоннор хайдах балаһыанньаҕа сыталларый диэтэххэ, дьоннору киһи салла көрөр дьоннору холобура ырайдара харахтара деформацияламмыт туох кыламаннара хаастара уох ырайдара түүрэ барбыт. Онтон ол Николай Николаевич диэн киһи ырыа кыра оннук илиитэ тарбаҕа уһуох, атаҕын төбөтүнэн эмиэ уһуох киһи. Одьороҥноон хаамар киһи. Ол курдук ыарахан ыарыылаахтар итиирдик сытан ааспыттар. Ол курдук лепрозорий ыарыһахтарын 1961 сыллаахха Иркутскай обласка көһөрөн, нөҥүө сылыгар интернат дьиэ Хомустаахтан көһөн, кыаммат инбэлиит тэрилтэтэ Индом аатын сүгэн үлэлээбитэ. Онтон 1969 сылтан Кэтти Марсден аатынан Бүлүүтээҕи психоневрологическай интернат дьиэ буолан күн бүгүҥҥэ диэри үлэлии турар. Манна ыарыһахтарга анаан бары күүстэринэн, үтүө санааларынан үлэлииллэр. Ол курдук интернат дьиэ иһигэр көрсөн сүрэхтэрэ сипсиспит иэйиитин, тапталларын бииргэ холбоон ыал буолан олорооччулар эмиэ бааллар. Биһиги буоллаҕына билигин Кээт Маардан кулун тутар 13 күнү 105 сааһын туолар уонна кэлбитэ бэс ыйын сэттис күнүгэр кэлбитэ кэлбит айаннаан кэлбит туохтан Англияттан Бүлүүгэ уонна биһиги бу Кээт Марсданга анааммыт туох музей тэрийээри сылдьыбыт онно үлэлэһэр Наталья Васильевна Николаева Айан суолун икки өттө хатыҥынан хатыҥ үөһэ лабаалара сыстыһан тураллар этэ. Ол иһин манна эдэр дьоннор ыаллар таптал аллеята диэн ааттыыллар этэ. Кырдьык даҕаны көрөргө кырдьык олус сиэдэрэй ынырык анаан олоппут курдук көстүүлээх айылҕалаах сир. Ол хаҕана айан суола диэн суох улахан массыына суох буолан, ыллык суола буолан от мас көҕөрөн олус сиэдэрэйдик көстөрө. Манна алтыһы була жыл олоробут. Манна кэл манна кэлэ манна кэлбиппэр билсибит. Мантан тахсан анаатах дойдубар таха. В 2000 году я с Любой познакомился. Ну, она мне тоже понравилась. А так я сам родом не из Тикси, родом учился в школе-интернате. В этом, в разных районах учился я. Лехалын билсиспит. Леханы таптыыбын. Дьоннорум Амма хааллар. Эбэм, эһэм иин бар. Аха. Оҕолордоохпун. Икки оҕолоохпун. Иннибитин да. Иннибитин үчүгэйдик олорбутугар Николай Якутскай ааҕылыйа кыыһа Кэт Марсден хорсун уонна үтүө, киһи аймаҕа таптааһына, кинилэри араҥ ыарыыттан быыһыырга кыһамньыта кыайдаҕа, ол иһин араҥ уонна таптал арамааммын кини сырдык кэриэһигэр өйдөбүл буоллун диэн суруйдум диэбитэ. Ол курдук уоллаах кыыс харахтарын уутунан илитэн, сүрэхтэрин сылааһынан угуттаан, тапталларын кэриэһин тиит уонна хатыҥ мас олордубуттара үйэттэн үйэҕэ дьон-сэргэ эрэйин, сорун, үөрүүтүн-көтүүтүн көрөн-истэн кэллэҕэ буолуо. Бу саха киһитигэр сүрэхтэрэ кэрэҕэ баҕатын, халаҥ хаар бүрүйтүн кэннэ саас лаглайан көҕөрө ситэн, эдэр саас төлөөннөөх күүстээх тапталын көнньүөрдэ, иэйэ, кэлэр көлүөнэҕэ холобур буола туруоҕа.